Abu Bakar yang sangat-sangat benar. Mako apabilo berito sapa kepado Khalid kato dah Abu Bakar tu sudoh mati, mako ore Isle ketiko ni sebagai keno balo yang sangat-sangat elok. Ya Allah Taala uji kepado wanito-wanito pado ore Isle keno turun dale mede peperange. Mako mereko itu pun terkeno balo dan teruji dengan sangat gapo? Balo yang terelok ataupun uji yang terbaik. Nah. Kemudie apabilo ketiko di tengoh-tengoh masalah pere kan bagi gapo Mauqiatul Yarmuk ni, date kan berito daripado barid, yakni surate daripado Madinah dengan mati As-Siddiq. Yakni Khalifah Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudie yo kato li sab'in, bagi tanggal yang ketujuh. Apo tanggal 7? Yakni hari yang ketujuh. Tarikh yang ketujuh. วันที่ 7. Nah, ado panggil hari yang ketujuh. Khalauna, telah lalulah iyo. Telah lulus iyo. Makno khalauna lalu iyo. Min Jamadil Akhirah, daripado bulan Jamadil Akhirah ataupun Jamadil Akhir. Tarikhnyo, tanggalnyo 7. Hari kematie, tando molek. Hari kematie Abu Bakar ialah tanggal 7 daripado bulan Jamadi Akhir ataupun Jamadil Akhirah ataupun Jamadil Akhir. Tahun yang berapo? Sanata salasata asyara. Baco molek salasata asyara baco tu. Jange dok baco salasatin, tak keno ngan kaedah. Jadi, tanggal yang 7 daripado bule Jamadil Akhir pado tahun yang ke-13. Tu makno katonyo, sanata salasata asyrata. Asyrata pun buleh baco, asyarata pun buleh baco. Pado tahun yang ke-13 daripado Al-Hijriyah. Kemudie pado tahun yang 13 ni jugo, hamma Abu Bakrin. Telah deme panah oleh Abu Bakar. Pado tahun yang ke-13, tanggal yang 7 daripado bule Jamadil Akhirah, mako ketiko ni Abu Bakar sudoh jatuh sakit. Sakit di atas Abu Bakar ialah deme panah. Nyakit awal deme panah. Lepah pado tu, falammashtadda alaihil maradu. Mako tatkalo bersangat teh, kuat di atahnyo, di atas As-Siddiq, di atas Abu Bakar As-Siddiq lah. Al-maradu, oleh kesakite. Pado tanggal yang 7, bule Jamadil Akhir ataupun Jamadil Akhirah, pado tahun yang ke-13 daripado tahun Hijrah, mako ketiko tu jatuh sakit deme panah ke atas Abu Bakar dan bersangat-sangat teh lah oleh sakit ke atas Abu Bakar. Dan lepah pado tu, Abu Bakar dok tengok gi tengok mari, dio pun jatuh kuat sakit. Jatuhlah sakit di atas dio ko sangat kuat, ko sangat tindihnyo. Jama'a. Mako gapo dio ni? Lammashtadda alaihi al-maradu jama'a. Kemudie menghimpun, mako nescayo tu jama'a, nescayo menghimpun iyo, iyo Abu Bakar, mengkupul iyo, iyo Abu Bakar, kibaras sahabati, akan yang besar-besar daripado paro-paro sahabat. Mako paro sahabat besar-besar ni mereko panggil min kibaris sahabah. Kalu kito bicaro di dale kitab mustalah hadis, yakni gapo dio? Kalu kito kiro dale mustalah hadis ni, buku hadis, bab hadis, yakni sahabat yang ambik hadis daripado Nabi sendiri. Tu ore panggil kibarus sahabah. Makno ore dengar Nabi, mako dio menakarkan hadis, bawa hadis, ambik daripado Nabi sendiri. Adopun kibarus sahabah tu yang lagi diitlak ataupun istilah oleh ulamo hadis ataupun ulamo mustalah hadis. Adopun sigharus sahabah, yakni sahabat yang ambik hadis samo-samo sahabat. Tak ado ambik hadis ni pado Nabi, dak, ambik pado sahabat sendiri. Hok tu ore panggil sigharus sahabah. Kemudie mengkupul Abu Bakar akan sahabat-sahabat dio ni baso tak rok duk fardu. Apabilo yo baso tak rok, yo baso letih, tiana kemudie, nah, deme pun duk tindih, deme pun duk teke, sakit yang bersangat teh, sakit pun yang kuat di atas sahabat ni, di atas Abu Bakar ni. Mako Abu Bakar pun kupul ke sahabat besar-besar, Umar, Zaid bin Sabit, lagi pulo Muawiyah, daripado Usman bin Affan, daripado Ali karramallahu wajhah, hipung puok ni, puok besar-besar. Daripado sahabat-sahabat ore panggil sahabat hok yang duk แถวหน้า ataupun duk saf depe. Mako Abu Bakar pun himpung. Puok duk luar ngan duk nero weh. Fastasyarahum, duk luar tu. Mako ambik mesyuarat lah iyo, iyo Abu Bakar. Abu Bakar pun mesyuarat. Deh, mesyuarat gi, mesyuarat mari. Hum, akan mereko itu, akan kibarus sahabah. Apabilo Abu Bakar Jatuh dan pulo berlaku di atah dio tu oleh deme panah yang bersangat tek, mako yo kupo, kupo, kupo sobak besa-besa daripado sobak duk sarpe, pah tu fastasyarahum, mako amik mesyuarat lah iyo. Ha, mako buat kiro lah iyo, iyo Abu Bakar. Ha, buat kiro, buat mesyuarat dengan sobak-sobak besa ni, hum akan mereka itu akan kibar sahabah, mesyuarat-mesyuarat fil ahdi, pado maso agi Abu Bakar. Ha, pado al-ahdi, pado perjanjie dan maso ketiko dio duk hidup lagi. Ahdi ni ahdi Abi Bakrin As-Siddiq. Pado maso ketiko ni dio duk jadi khalifah lagi, belum pado dio wafat di dale retohe dio, dale maso dio, ha, dale kawale dio, mako mesyuarat pado maso tu dah, dengan sobak-sobak besa-besa ni lagu mano. Li Umar ibnil Khattab. Ha, jadi kalu kito ni, kalu aku ni wafat, kalu aku ni caping kok tu kok ni gi mati, ha, mako kito latikkan Umar lagu mano? Ni Abu Bakar tanyo pandengi. Ha, tanyo pandengi daripado sobak-sobak besa. Kalu rajo kok daripado hulu-hulu bala dio, daripado tentero-tentero rapik ngan dio, daripado ore panggil nah, askar-askar safa um bek tu lah. Kama di Abu Bakar pun, fok-fok ni duk kali ngan Nabi belako ni. Umar, Muawiyah, Zaid bin Sabit, daripado Ali, Usman ni fok deng ngan Nabi. Sebab tu panggil kibarus sahabah. Mako paro sahabat saat itu dipanggilkan oleh Abu Bakar, buat kato lagu mano, kalu kito latikkan Umar selepah daripado wafat aku ni, latikkan Umar. Ha, deh. Kama dio kato mereko itu, fakulluhum, mako sekelie mereko itu, mereko itu kibaris sahabah. Apabilo Abu Bakar wi pandengi lagu tu, Abu Bakar wi pendapat lagu tu, kalu semisal aku gi caping, ku gi mati, mako kito latiklah Umar sebagai jadi penggantiku selepah daripado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pah tu sahabat-sahabat yang ramai tu, fakulluhum, mako sekelie mereko itu kibaris sahabah. Qal, berkato iyo, iyo kulluhum. Sekelie sahabat berkato, khaira. Come Abu Bakar. Ha, come, come. Ha, khaira, baik, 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 baik. Ha, neh. Jadi paro sahabat daripado kibarus sahabah ramai-ramai pun kato khaira, come. Molek, molek, molek. Ha, pah tu fada'a, mako menyeru iyo, iyo Abu Bakar, ilhe. Buat kerjo dah ilhe. Fada'a, mako menyeru dan memanggil iyo, iyo Abu Bakar, Uthmana ibn Affan, akan Uthman ibn Affan. Ha, mako Abu Bakar pun panggil sahabat-sahabat ramai daripado pembesar-pembesar sahabat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mari mesyuarat, mari berkiro. Ha, kalu ku gi caping, ku gi mati, kerano aku ni duk tengok ku sakit kuat lah ni. Ha, sakit ko duk tindih, ko duk tindih, duk tindih. Lah kalu ku masalah ku gi caping, aku gi mati, ha, kama di kito latik Umar selalu gati pado aku. Ha, mako sahabat-sahabat besar pun kato, oh, come lagu tu Abu Bakar. Lalu tulah Abu Bakar pun panggil Sayyidina Usman. Ha, Usman ni pun menantu Nabi ni. Fada'a, mako memanggil iyo Abu Bakar, menyeru iyo Abu Bakar, Usman ibn Affan, akan Usman ibn Affan, wa amla alaih, dan pulo mengimla iyo, iyo Usman, dan menulih iyo, iyo Usman, alaihi, ke atahnyo, ke atah Abu Bakar. Jadi, yo sebab ni fok-fok ni dio panggil fok katibul wahyi ni. Usman salah satu daripado ore tulih wahyu. Apabilo Quran tu mari, Nabi suruh Usman tulih, suruh Zaid bin Sabit tulih, Muawiyah tulih, Umar tulih. Fok ni setengoh daripado penulih bagi wahyu, yakni penulih bagi Al-Quran. Sebab tulah Usman apabilo Abu Bakar yo pun deh napok tetok Umar, ha, selepah pado kalu ku gi caping, ku gi mati, mako sahabat-sahabat ramai, sahabat besar-besar tu, come Abu Bakar, oh. Ha, lalu tulah Abu Bakar, ha, nah, panggilkan Usman mari, suruh tulih. Ha, sebab tu keno ado tulise di dale Isle. Makno tu kito nok latikkan sore-sore tu, makno rasmi tu daripado kerajae dan pulo daripado ketuo, daripado Amirul Mukminin, suruh tulih sebagai nok jadi rasmi. Lepah ado tu, nah, wa amla alaih, dan menulih iyo Usman di atah Abu Bakar, tulih nah. Bismillahirrahmanirrahim, yang jenera weh. Lagi suruh bangun diri, suruh baco lagi. Nah, piyo nera nok suruh yo baco. Wi fok ni dengar lagi. Piyo nera, ha, nok suruh yo baco. Ha, yo tak leh baco, kito lepok, ui, lalu dah. Bismillahirrahmanirrahim, dengan namo Allah. Ni ore panggil Usman tu tulih. Bismillahirrahmanirrahim, dengan namo Allah, gi ngapa wi ingat. Ha, dengan namo Allah yang amat pemurah dan amat pengasihani. Deh. Hadza, bermula ini ni. Ha, ini gapo ni? Ma amla alaih, au ma katabahu alaih. Barang yang mengimla Usman ke atas Abu Bakar, ataupun ma katabahu alaih. Gitu tulis tu. Haza, bermula ini, ai ma amla'ahu alaih. Barang yang menulis ia Usman akan dia ke atasnya, ke atas Abu Bakar. Ha, ni imla Usman sebagai jadi gapo gana orang panggil catatan yang teresmi daripada Abu Bakar, maka Usman ni haza, bermula ini, ma amla alaihi au ma katabahu alaih. Ini ma ahida bihi Abu Bakrin, ialah barang yang telah buat ikat janji. Ha, Umar ni dan telah buat ikat janji. Bihi, dengan dia, dengan barang. Sapa dia berjanji? Abu Bakrin. Ha, maka Usman pun tulis dalam surat ni, kita tahu ni surat deh. Ha, ni surat pak segi. Ha, surat pak segi, maka Usman tulis. Pala kertas ni tulis gapo? Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Tulis pala kertas ni, cara kita nak tulis surat ni. Ha, kena mula bismillah di dalam Islam, tutup dengan bismillah tiap-tiap muallif. Nah, maka Usman pun tulis haza dalam kitab nak hantar kepada orang-orang lain. Nah, ha, ma ahida bihi Abu Bakrin. Ha, tulis dalam surat ni lagu ni. Haza, ini barang yang menulis akan dia oleh Usman atas Abu Bakar, ialah barang yang telah menjanji dengan dia dengan barang. Barang ni ikat janji dengan dia dengan barang oleh Abu Bakrin. Abu Bakar yang ikat janji ya. Ha, berjanji kok mana? Ha, menjanji dan ikat janji dengan dia dengan barang Abu Bakrin oleh Abu Bakar. Sapa dia Abu Bakar? Ha, badal. Badal pada Abu Bakar ataupun khabar mubtada mahzuf. Sapa dia Abu Bakar? Khalifatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dia ni satu pengganti daripada Muhammad, pengganti daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang tulis surat ni ialah Usman, tapi perjanjian hok suruh tulis ni ialah Abu Bakar. Abu Bakar titah akan daku, Usman kata, aku yang menulis. Kemudian dalam surat ni ikat janji oleh Abu Bakar terhadapnya Umar. Ha, di dalam surat ni. Nah, sapa dia Abu Bakar? Khalifatu Rasulillah, Khalifatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ialah orang yang sudah ganti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa tubik lafaz khalifah ni, lafaz khalifatan. Tapi orang lain ni dia tak si khalifah. Demo nak batal ni. Ha, sebab tu orang-orang mak gapo, orang Yahudi dia nak buai lafaz ni. Dia nak kakabak tak si ada. Sebab apa? Tuhan kata dalam Quran, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Ha, tu khalifah ambil situ. Sebab tu selepas pada wafat Nabi, panggil khalifatu Rasulillah. Pengganti Rasulillah. Lafaz ambil pada nak, ambil daripada Quran tu. Orang yang ganti Allah Ta'ala mula-mula sekali dalam muka bumi ni siapa dia? Ialah Tok Adam alaihissalam, panggil khalifatullah. Ialah pengganti Allah Ta'ala, tuju meroyak, tuju menyampaikan beritaan-beritaan Allah dan hukum-hukum Allah Ta'ala di muka bumi, ialah Tok Adam alaihissalam dikatakan Abul Bashar. Sekarang dia lafaz khalifah ambil situ, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Tapi mari ke dia ni orang buai, tak si wi ada lafaz ni. Nah, kerana demo tahu, lafaz ni ada berkat, lafaz ni ada orang panggil istimewa, lafaz ni ada dari Allah, daripada Al-Quranil Karim. Sebab tu demo nak buai. Maka 100 tahun lebih dah orang buai lafaz ni daripada Daulah Usmaniyah. Daulah Usmaniyah di Turki, di Istanbul, sudah dibatalkan dia 100 tahun. Sebab tu Turki nak kembali kepada lafaz Khalifatu Rasulillah. Ha, tu. Kena tahulah. Punca mari mano, tempat yang mari mano dia kata Khalifah Muhammadin Khalifatu Rasulillah. Ini ambil daripada Quran tu, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku nak jadi di muka bumi, Tuhan kata, khalifatan. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lepas tu puak malaikat kata, qalu, berkata mereka itu malaikat, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Mu nak jadi ko, ya Allah, akan mereka yang duk kenakkan muka bumi, duk menumpah darah di muka bumi. Mu nak jadi orang ni ke, ya Allah? Ha, duk mesyuarat di antara Allah Ta'ala dengan malaikat. Sebab sini Abu Bakar mesyuarat dengan kibari sahabah. Dah kan? Lepas tu kata, qalu, nah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Nah, ha, qalu, nah, gapo dia? Qalu ataj'alu man yufsidu fiha wa yasfikud dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qalu, Tuhan pun jawab, mu duk kata tu mu tahu ke? Tuhan kata, hai malaikat. Lalu tu malaikat kata, qalu سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ha, Tuhe, mu tahu ko ku nok jadike satu khalifoh di muko bumi, kato dio menupoh daroh, tike gi mari, bunuh gi mari. Mu tahu ko? Sebab tu malaikat kato, قالوا لا علم لنا, bagi kami tak dok ilmu ya Allah. سبحانك لا علم لنا, maha suci Engkau, bagi kami tak dok punyo ilmunyo. إلا ما علمتنا, melainke barang Engkau aja kami, hok tu kami reti, kato malaikatnyo. Ha, deh. Tu situ puco tubik khalifah tu. Kemudie Khalifah tu Muhammad عند آخر عهده. Buat ikat janji tu bilo? Abu Bakar suruh aku tulih, Usman katonyo. Bilo? عند آخر عهده بالدنيا. Di sisi akhir perjanjiannyo. Ha, perjanjie maso Abu Bakar ni berjanjinyo بالدنيا, dengan dunio ni. Ha, makno kato akhir umur dio, yang akhir sekali, mako dio ikat janji kato dio nok wi kepado Umar tu sebagai jadi khalifatul mukminin. Ketiko ni dio tak tubik gi lafaz ni, lafaz ni. Ni lafaz Amirul Mukminin tak tubik gi ni. Ha, ni lafaz ni tak tubik gi ni. Lafaz ni tak dok tubik lagi. Ha, dio tubik ni lu. Mati Nabi tubik Khalifatu Rasulillah. Mari pado khalifah yang keduo ialah Khalifah Umar Ibnu Khattab. Ha, so. Khalifah Umar Ibnu Khattab mari, mako baru panggil Amirul Mukminin. Ha, demo tanyo kito, bilo dipanggil pemimpin Isle, presiden Isle dengan kato Amirul Mukminin? Ialah pado khalifah, yakni khalifah yang keduo ialah Khalifah Umar Ibnu Khattab. Ha, sebab tu dale satu hadis tu, عن أمير المؤمنين. Ha, daripado satu hadis, عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر ابن الخطاب رضي الله عنه، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، إنما الأعمال بالنيات. Mako lafaz ni timbul bilo? Timbul pado khalifah yang keduo daripado Saidina Umar. Adapun pado maso Khalifah Abu Bakar tak panggil Amirul Mukminin lagi. Ha, deh. Abu Bakar wak ikat janji dio akhir-akhir umur dio di dunio, وأول عهده, dan awal-awal perjanjienyo Abi Bakrin. Tengok weh. بالآخرة, dengan kato dio nok gi kepado akhirat doh. Makno tu sakit duk teke doh. Duk tindih kerak, kerak, deme panah pun doh. Buat pado dio pun sakit, dio tu aduh nah, panah pedih, lagi pulok panah tubuh dio dan kuatnyo penyakit, فلما اشتد عليه المرض, tatkalo sangat kuat sakit Abu Bakar, inilah ore panggil perjanjie Abu Bakar yang terakhir di dale dunio dan awal-awal permulae nok gi pado akhirat. Ha, deh. Kemudie في الحال, pado ketiko lala ni. Ha, pado ketiko ni, awal-awal perjanjie Abu Bakar dengan akhirat, في الحال, pado la ni ni, la ni kato Usmannyo. Kemudie akhirat mano? التي يؤمن فيها الكافرون. Yang berimanlah padonyo, yang percayolah padonyo, neh, pado akhirat ni ni. الكافر, oleh orang yang kufur ngan Allah. Orang kafir pun yo berime gak kato ado hari akhirat. Ha, tapi yo berime tak yakin sangat, yo tak nak. ถ้าโลกหน้ามีจริง ขอให้เป็นลูกของพ่อแม่ ถ้าโลกหน้ามีจริงให้เกิดใหม่ Ha, tu ore Siye tu. Makno kato dengan akhirat, yo cayo gak, tapi cayo yo tak yakin mace kito ore ado iman, ore ado Islam, ore ado Quran, ado hadis, kito yakin penuh terlepah mati keno jupo gapo? Dengan ula, dengan Mungkar Nakir, dengan ula Syuja'ul Aqra'. Hok ni kito yakin ore berime, kerano Quran duk royak so, so, so. Gapo dio? هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. Ore yang takwa pado Allah, yakni ore yang yakin, yang beriman dengan hari ghaib. Kemudie, masalah akhirat, masalah akhirat. Ore kafir pun yo percayo. Yo kato ถ้าโลกหน้ามีจริง ขอให้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่ Tu puok Siye kecek. Tapi Siye yo tak yakin sangat kato, sungguh ke tak sungguh ni. Tapi kalu ado gi dunio so lagi, ado dunio so lagi satu lagi, mitok lah hidup semula. Lepah tu gi jadi pulok anok bagi ibu bapok dio. Ha, makno dio tak yakin, tapi kito yakin sebab dio kato هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. Ore yang beriman dengan hari ghaib. Di dale kubur, lepah kubur, bangkit pado kubur, lepah bangkit pado kubur, duk di mahsyar, lepah mahsyar, pakat keno berjale atah titi sirat, jambate, hok ni kito ore berime. Lagi pulok, ويوقن فيها الفاجر, dan yakinlah padonyo, pado al-akhirah, الفاجر, oleh ore yang jahat. Ore jahat pun yo yakin kato akhirat ado. Ha, yakin, ore jahat pun yo yakin, sebab tulah yo takut sangat-sangat. Deh. Kito ore berime tu cerak doh, keno percayo kato hari ghaib, dale kubur nok jupo ngan gapo. Pah tu nok tene di malaikat, rembah malaikat akan tukak, kito keno yakin. Sebab tulah Abu Bakar kato, inilah Usman tulih kato, ini akhir perjanjie Abu Bakar dio tu nok sudoh dan nok keluar pado dunio, ni awal-awal mulo yang terikat dio perjanjie nok gi kepado akhirat. Akhirat tu yang yakin, yang beriman oleh ore kafir dan yakin ore-ore yang fajir, ore jahat. Inni, Abu Bakar kato lagi, inni, sesungguh aku ni, Abu Bakar ni. Deh. Ista'maltu. Baco wi keno molek. Kito baco ngan nahu doh tu. Puok demo sendiri nok tando molek. Baco bek ni, kerano buleh baco bek ni. Inni, sesungguh aku ni, ni Usman dok tulih. Usman dok imla. Hok Abu Bakar royak dio. Hei Usman, mu tulih gini. Inni, sesungguh aku ni, Abu Bakar ni, ista'maltu alaikum. Aku nok mempergunokan. Aku nok guno, nok paka, alaikum, ke atah kamu, selepah daripado matiku, sekiro kalu ku gi caping, ku gi mati, mako aku nok memperguno, aku nok pakai, aku nok latik ke atah kamu sebagai jadi khalifah tu sapo dio? Umara, baco Umara, buke Amrung tu. Umara akan Saidina Umar. Umar mano? Ibnal Khattab. Nah, aku nok mempergunokan di atah kamu, aku nok latik di atah kamu, aku nok letok khalifah atah kamu selepah pado wafat ku ni akan Umar ibn Khattab. Lepah tu, walam alkum, dan aku tidok bersumpah alkum. Baco itu. Walam alkum, dan aku, payoh sikit kelimoh tu, kelimoh pelik sikit tu. Daripado ala, daripado a'la, asal gitu. Ala, asal daripado a'la. Mako ketiko mudhari' bunyi ya'lu, a'lu. Lepah tu ketiko yo rendah, idghamkan hamzah, setelah hamzah di alu, alu. Lepah tu ketiko masuk mim jazm bunyi walam alkum, dan aku tidok bersumpah. Aku tak bersumpah. Baco molek kelimoh pelik tu. Tando luar. Asal daripado a'la. Daripado gapo? A'la, fa'ala. Ya'lu yang asalnyo yaf'alu. Lepah tu idghamkan hamzah masuk hamzah di ala. Ketiko mudhari' jadi alu. Gitu. Alu. Lepah tu mim jazm bunyi walam alkum, dan aku tidok bersumpah akan kamu. Aku tak dok bersumpah kan kamu, aku nok latikkan Umar ibn Khattab sebagai jadi pemimpin ganti pado aku, aku tak dok bersumpah tu khaira, molek, aku tak dok kato molek, tapi aku nok latik, aku nok mempergunokan Umar sebagai jadi pemimpin, tapi aku tak dok bersumpah kato molek. Ini pandange aku, pendapat teko buah kato. Deh. Fa in sabara, mako jiko sabar iyo, iyo seore, kalu iyo sabar denge aku pelatik, denge aku letokkan Umar sebagai jadi khalifah, wa adala, dan adil. Mako jiko sabar, jiko mempertahani iyo, iyo Umar, wa adala, dan pulo adil iyo, iyo Umar. Umar tok ku latik dio ore sabar. Dio buleh sabar, dio buleh tahammul, dio buleh tanggung, dio buleh pikul akan umat dan pulo akan ore-ore Islam di antaro Muhajir wal Ansar, lepah tu dio adil. Umar adil tak adil setaro nah Umar. Umar male-male jale gi tengok rumoh rakyat yo. Umar tue pakai baju 12 tapung nah. Baju 12 tapung. Taro Umar, Khalifatul Mukminin, Khalifatu Rasulillah, Amirul Mukminin, 12 tapung. Kama dio 12 tapung ni satu nok bunyi kedembe nah. Maso Abu Bakar tu jadi retohe tu tak lamo nah, 3-4 tahun, 2-3 tahun gitu. Tapi maso Umar ni, yo buleh bukokan Islam ni tigo suku dunio. Ni tigo suku dunio bulak ke? Deh. Satu begie buleh Islam. Satu begie Islam. Satu begie Islam. Makno begie Islam lah kau ni. Tigo begie Islam. Ado sebucu doh tak ado jadi Islam. Umar ni hebat benar. Caro mengetoh dio, caro peluah negerinyo, caro tausi' al-daulah, caro mempeluahkan negaro, caro jajoh, caro futuhat. Maso Umar ni lah ore panggil terhebat sekalinyo. Hebat tak hebat, sapa masuk kawase Europe. Turki sekerat, lepah tu masuk Europe sebeloh. Sebab tu Turki tu ore panggil, Turki tu yo ado ore panggil Europe sebeloh. Negeri Turki. Turki ni yo ado ore panggil Turki. Kalu kito kiro Turki ni, tu keno baco sejaroh banyok lagi lah. Turki ni ore panggil ASEAN. Masuk dale ASEAN sebeloh. Masuk dale Europe sebeloh. Kalu lek Asia ni, Turki tok maju mano. Lek ni ore panggil bare tok maha mano, pakaie pun tok maha mano. Kalu kito beli loti-loti pun tok maha, hargo tu lebih kure Suria. Ha, deh. Kemudie Turki yo pakai liro jugo, separuh Suria duit liro. Kito pakai duit kop. Bahaso Sia panggil เงินบาท, 1 บาท, 2 บาท, 3 บาท. Tu kito pakai duit kop. Ore Turki pakai duit lirotan. Nah, tu Suria pakai lirotan. Kemudie Turki sebeloh lek ASEAN, masuk lek ASEAN kito ni. Ha, masuk lek ASEAN dah, Thailand pun masuk lek ASEAN, ASEAN belako ni. Ha, kito Cino masuk lek ASEAN. Turki sebeloh masuk lek ASEAN. Lek ni tok maju mano, make ni muroh, beli gapo, juale pun muroh, kain baju pun muroh. Tapi kalu Turki hok masuk lek Europe. Ha, negeri Turki sute, mako Europe sebeloh, ASEAN sebeloh. Mako sebeloh lek Europe ni, ha, yo supo nok Mat Saleh. Yo nok meh-meh ore putih. Pakaie pun nok gi ko ore putih. Hidup pun nok supo ore putih. Beli-beli ye, ataupun bab juale-juale sano pun maha. Ha, ore nok jadi Mat Saleh lah. Ha, deh. Nok meh-meh ore panggil kehidupe tu Mat Saleh, supo Mat Saleh, di segi kehidupe, di segi gapo tu, nok meh-meh Mat Saleh gapo? Iyolah caro jua beli, caro berniago. Ha, maju, kito tengok sano tok sayo. Turki sebeloh, ASEAN sebeloh, nok ore panggil Europe. Mako Europe semuo ado apo pulo ti? Ado 32 negaro. Nah, ore panggil Ittihadu Europe, yakni persatuan bagi Europe. 32 negaro, kalu kito cok pasport so, masuk dale Europe tu buleh masuk abih. Ha, ikut negaro ni, kito cok mano-mano so ikut lah. Kalu kito cok di Denmark, ataupun cok di Sweden, ataupun cok mano so, mako kito buleh jale semuo negeri daripado Europe 32 negaro. Ha, sebab tu sie dok nok wak ASEAN, ASEAN tu, ha, 10 te negeri sie, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei, lepah tu Filipin, lepah tu masuk lagi be. Ha, masuk lagi 10 te negeri. Ha, daripado Laos, Khmer ni apo ni, 10 te negeri pakai satu bab, buleh jale rato. Ha, 10 te negeri ni tak dok keno pakai pasport, tak dok keno pakai jawazus safar, tak dok keno pakai สมุดเดินทาง. Ha, tu keno be. Ni masalah. Ha, kemudiannyo, tu maklumat sikit nah. Ha, keno baco tu lah. Hok ni kalu kito jale luar negeri gapo, kito keno tahu. Ha, sebab tu kalu ore kito nok luah nok gapo, yo keno peluah tek masalah fikroh-fikroh ni. Jange duk lepung sangat lah, jange duk lepung sangat. Baco tek berito-berito luar negeri gapo, Europe tu mano. Pah Europe denge Amerika lain. Amerika pakai dolar. Ha, Europe yo pakai duit Europe. Pakai Europe maha pado dolar lah ni. Maso kito gi maso tu, nah, dolar duk dale umoh kito kalu satu sekok duit, nah, Amerika, mako bersamaan duit kito 37 kop. Kemudie di Europe, sekok Europe, mako bersamaan duit kito 60 kop. Nah, sekok dio 60 kop kito. Makno kato, ha, kalu 10 kop dio, makno kato 600 kito. Makno kato 100 dio, makno kato 6,000 kop kito. Kalu yo mai jale sini, kalu yo wak 1,000 kop, yo buleh doh 60,000. Ha, bab tu sedak jale puok yo. Puok Amerika, puok Europe mai jale sini sedak. Yo wak 1,000, buleh doh 40-60 ribu duit yo. Duit kito tu buleh 40-60 ribu. Sebab tu yo jua, puok jua kok kawase Phuket, Krabi gapo tu. Ha, puok ni misalnyo apo? 1 dolar. Ha, 1 dolar sekok baru kito 36 doh, 37 doh. Ha, pado 3 dolar kito berat lah, 3 dolar beratuh lebih doh kito ni. Kak-kak beratuh doh. Beratuh lebih doh. Dio baru 3 kok yo. Ha, sebab tu demo guno duit sedak, demo duit besar. Ha, tu dio. Lepah tu kemudie Abu Bakar kato lagi dale surat teh yang ditulih oleh Usman, fazalika, mako bermulo demikian itu. Ha, demikian mano? Ha, demikian mano? Tok sini. Ai ma zukir min kauni ista'maltu alaikum Umar ibn al-Khattab wa lam alkum khaira. Tok situ, tok situ, tok situ. Ambil hak sini. Fadzalika, maka bermula demikian itu tu. Ai ma zukir min kauni ista'maltu alaikum Umar ibn al-Khattab. Tok molek dome. Namo cerito tu fadzalika, maka demikian itu. Demikian mano ma zukir, barang yang disebut, min kauni ista'maltu alaikum Umar ibn al-Khattab ni. Ha, aku mempelantikkan Umar sebagai jadi pemimpin ganti selepah pado aku ni. Ha, Abu Bakar kato, ilmi bihi, ning ilmu aku. Ha, ni pengetahuan aku, bihi, dengan dia, dengan Umar. Hok ni ilmu aku, buke ilmu Allah. Ha, lagi pulo, wa ra'yi fihi, ning pandange aku, pendapat aku, fihi, padonyo, pado Umar ibnil Khattab. Ni pandange ku, ra'yi aku, buke masalah ra'yi ore lain. Tapi kamu tu pehe, kamu tu kene tok kene, hok ni ku napok lagu ni. Tapi kamu napok ke dok masalah ku nok latik lagu ni. Tapi surat sudoh catat doh. Ha, sudoh tulih oleh Utsman bin Affan. Wa in jara, dan jiko jara, wa badala, dan jiko berlaku iyo, wa badala, fala ilma li, dan jiko berlaku, ha, dak, berlari, ha, iyo Umar, wa badala, dan menukar iyo, fala ilma li bil ghaib. Ha, dan jiko berlari sungguh masalah nok latik Umar, wa badala, dan bertukar selepah pado ni Umar, buke Umar weh, latik ore lain. Ha, jiko berlari turut denga ku kandok, denga ku pehe, denga ku cerito, denga ku pande. Ha, kalu berlari turut tu sungguh, wa badala, tapi gi bertukar kok lain weh. Fala ilma li, kato Abu Bakar, aku tidok jenih tahu nah. Fala ilma li, mako tidok jenih pengetahuan bagi aku. Ha, bil ghaib, dengan bendo ghaib, aku tak leh tahulah dengan bendo ghaib tu. Ha, sekat tu lah kato, wallahu a'lam, panje doh weh. Lajok-lajok maso. Ha, sedak gitu. Nah. Ha, kama dio kato, ha, insya-Allah. Musa, Musa, darak Musa tu. Ha, Musa boyak ke Musa. Alhamdulillah. Wasyukru lillah, ya Allah. Ha, perhati molek ibarat tu, sedak tu ibarat tu. Kelimoh-kelimoh pun tak dok tano molek. Puok panda tano lah, buke kelimoh mudoh nah, buke kelimoh mudoh tu. Allah, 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 Allah. Wa aqsamuhu ismun wa fi'lun. Alih le sini nok alih le poso, alih le makrifoh ke betul-betul ke alih le li ahdi zihni. Dok ketiko ni alih le pado al-insan tu alih le gapo? Buke, alih le ni ore panggil semato alih le. Sebab tu yo kait kato allati laisat lil ahdi. Alih le tu buke alih le ahdi, buke alih le hakikat tu. Mula-mula dah. Dio mau baco silak tu. Silak dobek tu. Payoh nok royak gano so, lafaz umum gapo dio, lafaz umum al-insan. Lafaz umum, pah tok leh le pado al-insan, tok leh le apo so? Ai, silap so. Alif lam sini yo takdok nok royak alif lam lil ahdi zihni so. Yo takdok nok royak alif lam hakikat. Yo kaedah allati laisat. Alif lam tu buke alif lam lil ahdi zihni. Alif lam tu buke alif lam hakikat. Cumonyo alif lam makrifah betul-betul yo so. Demo silap pehe tu so. Namo gi dok suruh silap tu. Alif lam lil ahdi gapo? Sini takdok nok alif lam sini lah, buke alif lam lil ahdi, buke alif lam lil haqiqah. Buke alif lam makrifah betul-betul. Tapi nok royak lafaz insan tu lafaz am ke lafaz khas? Lafaz am kok mano? Sebab apo buleh kato am? Ha, gi pado takrif am. Am tu gapo dio? Am sakni tu gapo dio? Ha, pado mako masuk dale insan tu duo ke tigo? Dok, mulo-mulo mik pado mano mulo-mulo? Ha, pah tu ado tersipe, ado tersakat dok? Ado. Ha, demo gi baco mulo, peh mulo. Ha, Muhaimi, supik yo lah. Allahu Akbar. Yang dimakrifah dengan alif lam ni, dalam ketika ni bukan alif lam lil zikri, dan bukan alif lam lil ahdil zihni, dan bukan alif lam lil haqiqah. Dan daripada kata saya buka, jadi makrifah tu bukan alif lam lil zikri, dan bukan alif lam lil zihni, dan bukan alif lam lil haqiqah. Seperti kita misal alif lam lil ahdi zikri ni, lil ahdi zikri ni. Ahdi zikri ni, wa aqsamuhu salasatun, ismun wa fi'lun wa harfun la al ma'na wal ismu yu'rafu. Alif lam pada kata wal ismu yu'rafu tu dikatakan alif lam lil ahdi zikri. Ha, sebab tu bukan alif lam hakikat. Ha, alif lam pada kata lafaz am tu bukan alif lam hakikat. Alif lam hakikat ni seperti Allah Taala firman-Nya, "Wa khuliqal insanu dha'ifan." Ha, alif lam pada kata al-insan tu dikatakan alif lam hakikat. Maka sungguh menggatai dengan dalil, maka harus kita nak istisna dengan dia. Kerana kita katanya, tiap-tiap nak buat istisna, maka syarat kena mustasna, ada mustasna minhu, kena umum. Nak ada umum mustasna minhu tu. Mana seperti Allah Taala firman-Nya, "Innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus solihat." Ini juga manusia tu duduk dalam kerugian. Melainkan dia tidak duduk dalam kerugian, dia buat amalan soleh. Di al-insan juga, lafaz al-insan tu, dia masuk belaka. Manusia masuk belaka. Manusia tu masuk belaka di lafaz al-insan tu kerana dia umum. Maka harus kita nak istisna dengan tak illa. Mana illal ladzina amanu tu? Illa tu ada syarat kata lafaz am, lafaz al-insan tu umum. Kata lafaz insan. Gapo dio lafaz am tu, Muhimi? Lafaz am. Murad ngan lafaz am tu gapo dio? Lafaz yang duo naik atas. Duo naik ke atas. Lepas tu duo naik ke atas sapa setara mano? Ado sipe tak sipe, sakat tak sakat? Tak ada sakat pun. 10 panggil am dok? 10. Panggil. Ha, dek mak, sorry dio lah. Nak yang pertamo ni, yakni isim, nak yang pertamo ni isim mufrad yang dimakrifah ngan alif lam. Lepas tu isim mufrad yang dimakrifah ngan alif lam. Alif lam ni bukan alif lam lil ahdi zikri dan bukan alif lam lil ahdi zikri. Dan juga bukan alif lam hakikat. Ha, lepas tu alif lam lil ahdi zikri ni alif lam yang telah disebut. Mana seperti misal, wa aqsamuhu salasatun, ismun wa fi'lun wa harfun. Fal ismu yu'rafu. Lepas tu fal ismu, alif lam ketika ni, alif lam ketika ni alif lam lil ahdi zikri. Dulu dia sebut dah isim, ha, lepas tu sebut pula isim. Ha, tu. Lepas tu bukan alif lam, bagi lafaz am ni bukan Lepah tu insan kito ni dikatokan, apo tu, al-insan gitu. Alif lam sini alif lam hakikat. Alif lam al-insan alif lam hakikat. Lepah tu apo? Lafaz an ni, lafaz an ni kito ni, buleh kito ni istisna ni dio. Kerano kaedahnyo tiap-tiap kito nok buat istisna tu, syaratnyo mustasna minhu dio tu keno umum atau am. Lepah tu, seperti misal firman Allah Taala nyo, dio katonyo, "Innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa amilus shalihat." Lepah tu, sungguh jadi, apo, sungguh manusio tu ialah rugi dio. Lepah tu insan kito ni dikatokan, apo, lafaz umum. Kerano masuk bawah tu, daripado manusio paling kurengnyo duo, yang lebih tidok tersakat. Lepah tu, apo, insan tu dikatokan mustasna minhu, yakni mustasna minhu. Jadi sebab dio tu umum. Lepah tu, kito disepak atau kito diistisna denge ado illa, illal ladzina amanu. Melainkan orang yang beriman. Okey. Hati start. Ni orang jauh tu, tak bi. อัสสลามุอะลัยกุม ครับ นี่ใครนี่ครับ ที่เจอที่ดาลอใช่ไหม ครับ ครับ แล้วบังมีอะไรไง วันอังคารนี้บังจะลงตรงไหนอะ ตรงไหน จะลงมา ครับ ได้ ได้ บังมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆ ค่อยพูดกับเด็กๆ ก็ได้ ได้ ได้ ให้โชคดี แล้วก็ให้ selamat นะ Assalamualaikum. Yo, Mak. Kak bi, kak bi, kak bi. Allahu Akbar. Ha, buka kitab dah. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, buka kitab pulo, masuk caro. Ha, masalahnyo. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nau'us tsani, dan nau' yang keduo. Musaru. Ha, baco mulazah. Wan nau'us tsani, dan bermula nau' yang keduo daripado segalo lafaz-lafaz ataupun setengoh daripado lafaz am. Am tu kito tahu ado ma amma syai'ain fasa'idan min ghairi hasrin. Makno kato lafaz yang melengkapi makno dio sekurang-kurang duo ataupun lebih, tapi dengan tidak tersipai dan tersakat. Tak supo dengan isim tasniyah, yo tunjuk atah duo, tapi yo tersakat di atah duo tu yo. Ataupun isim adat tigo, yo tunjuk atah tigo tu yo. Ha, deh. Nau' yang keduo daripado masalahnyo gapo dio? Nau' yang keduo ni. Ha, deh. Wan nau'us tsani, dan nau' yang keduo ni gapo dio? Nah, nau' yang keduo ni. Nau' yang keduo daripado lafaz isim am ni gapo dio nyo? Nah, tengok. Ismul jam'i ialah isim jamak. Apo makno ismul jam'i? Takdir. Ai ismun dallun alal jam'i. Yakni isim yang tunjuklah io di atah umum. Isim yang tunjuk di atah rama. Isim yang tunjuk di atah perhimpune yang rama. Lafaz isim yo. Ha, lafaz so tapi tunjuk atah rama. Supo ni kito misal mudoh-mudoh. Isim jamak. Supo tu al-qaumu. Ha, lafaz mufrad yo qaum. Tak ado kato al-aqwam doh. Tak ado kato ngan jamak doh, kato lafaz mufrad yo. Tapi dale al-qaumu ni terbenar sore, terbenar duo, tigo, kure-kure tigo. Tigo, naik sapa pak, limo, ne, tujuh, sapa 10, 20, 30. Panggil al-qaumu. Ha, lafaz ni dio panggil isim jamak. Isim tunjuk di atah rama. Ha, gitu, tu begitu. Ismul jam'i, ai ismun dallun alal jam'i. Ni setengoh pado lafaz, lafaz am. Yakni isim yang tunjuk atah rama, isim tunjuk atah banyok. Ha, tu dio lagu nok tengok. Ai ad-dallu ala jama'atin. Ha, tu idafah apo? Yo takdir ad-dallu ala jama'atin. Ini isyarat dan tunjuk kato idafah ismu kepado al-jam'i min idafatid dalli lil madlul. Wah itu. Kerano apo oleh musannif kito syarah ngato, ai ad-dallu ala jama'atin, Yakni isyarat dan duk royak pada kita tu, idafah ismu kepada al-jam'i min idafatid dal lil madlul. Daripada idafah dal lil madlul. Tanda fok anda, tanda lalu. Ha, gapo dia? Ai ad-dallu yang menunjukkilah ia isim ala jama'atin, di atas perhimpunan ramai. Ha, di atas ramai. Sebut atas al-qaumu terbenar tiga, terbenar empat, terbenar. Ha, misalnya satu jemaah pelajar weh. Berapa orang? Beratus. Orang panggil al-qaumu. Terbenar. Dengan lafaz qaumu, melekat pi makna di bawahnya. Semua pelajar yang ada di bala ni. Ha, melekat pi dak? Terbenar dengan satu lafaz yang mufrad, tapi terbenar makna di bawahnya beberapa banyak daripada orang-orang. Ha, tengok. Kama dia isim jamak ni, al-mu'arrafu, yang dimakrifah akan dia, akan ismul jam'i, dimakrifah bil lami, dengan lam, dimakrifah akan dengan lam. Ha, setengah kata makrifah dengan alif lam. Ni duk khilaf lah ni di antara Khalil dengan Sibawai. Sibawai kata isim tu makrifah dengan lam kan alif lam pun dia. Rajulun, ha, tu duk khilaf. Rajulun nakirah ni. Pah tu kita mari buh ar-rajuli. Boleh le ar-rajuli. Pah tu, Tok Khalil kata makrifah ngapo? Makrifah dengan alif dan lam ko? Ha, dak, Sibawai kata makrifah alif lah. Alif dan lam ni lah orang panggil adatut ta'rif. Ia mentakyinkan lafaz ar-rajul. Dan kata setengah daripada Khalil, ai, dak, tak ada makrifah dengan alif dan lam. Makrifah dengan lam saja ni alif wasal. Ha, tu duk khilafnyo dalam nahwu. Ha, dia makrifah dengan alif lam. Ha, sebab atas tu makrifah dengan alif lam. Hak ni dak, makrifah dengan lam. Lam tu lah yang makrifahnyo. Ha, ni duk khilaf. Gi tengok dalam nahwu lah. Ha, adatut ta'rif tu kena pada alif dan lam ke? Kena pada lam seko. Hak tu katonyo Sibawai, ha, lagu ning pandange. Kato Tok Khalil, ha, lagu ning pandangenyo. Gi tengok dalam Ibn Aqil tu. Kama dia lam mana? Allati laisat lil ahdi, yang bukan ia, ia lam ni. Ha, hak duk ada sini ni. Alif lam ataupun makrifah dengan lam, lam yang ada pada isim jamak ni, ha, alif lam tu yang bukan daripada apa? Lil ahdi. Ha, bukan bagi ahdi. Ha, sama ada ahdi zikri, ahdi zikri. Kalau bukan alif lam ahdi. Bukan tunjuk tah maklum yang pesen sebut te ataupun bahasa zeng. Nahwu. Ha, seumpama mana? Ai wa zalika ismul jam'i, dan bermula demikian isim jamak, nahwu, ha, ialah seumpama. Ai nahwu qaulihi ta'ala, ialah seumpama firman-Nya, firman Allah Ta'ala Ta'ala. Uqtulul musyrikin. Baca molek. Uqtulul musyrikin. Ha, tengok ni umum ni. Ha, 9, Suratut Taubah ayat 5. Uqtulu, hendak membunuhlah oleh kamu, hei orang-orang Islam. Membunuhlah al-musyrikin, akan orang-orang kafir musyrikin. Kafir mano hok duk sekutu ibadat Tuhan, ibadat berhala, orang kafir musyrikin yang duk beribadat selain pada Allah Ta'ala, membunuh, bunuh, bunuh. Ha, deh. Makna kata mu kena bunuh. Sebab tu ayat mari mula-mula. Uqtulul musyrikin, hendak bunuhlah oleh kamu al-musyrikin, akan orang-orang musyrikin. Orang suk dua, membunuh. Kalu duk tiga pun membunuh. Kalu duk empat pun membunuh. Kalu duk lima pun membunuh. Kalu duk 10, membunuhlah kafir-kafir yang syirik dengan Allah Ta'ala. Ramai dia naknya kerih bawah al-musyrikin, orang panggil lafaz isim jamak. Setengah daripada lafaz am, kalu mung temu di mano, mung pacunglah tekak dia. Kalu dua orang pun mung pacung. Sebab kita pehe dah, lafaz am kurang-kurang melekat pi dua. Pah kalu tiga orang musyrikin pun membunuh, empat orang pun membunuh, kalu 100 orang pun membunuh. Melainkan illallazina amanu. Melainkan orang yang beriman. Melainkan orang musyrik kata, la ilaha illallah. Ha, mung tak boleh bunuh tu. Apabila dia kata, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kerana warid daripada satu hadis yang kata, nah, umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Ni hadis mari pada awal Islam. Hadis mari mula-mulanya pakat dengan ayat ni. Suruh bunuh orang kafir semua. Yang ada atas muka bumi, bunuh, pacung tekak. Deh. Tapi melainkan dia kata, asyhadu an la ilaha illallah. Ha, sebab tu hadis mari mula-mula pada awal Islam, umirtu. Tuhan titah akan daku, Nabi kata. Tuhan suruh akan daku an uqatilan nas, bahawa aku perang dan aku bunuhkan manusia. Kena bunuh. Ha, aku perang dengan manusia, aku bunuh manusia, hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Hingga dia tu mengucap kalimah syahadah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika ni nak bunuh tak boleh lah. Apabila dia kata, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Orang ni gapo dia? Orang panggil haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Sebab tu Nabi kata pada satu hadis yang lain, "Al-muslimu akhul muslimi haramun damuhu wa maluhu wa ahluhu wa irduh." Diharamkan darah, nak tumpah darah tak leh, nak bunuh tak leh lah. Supo kita di ramai-ramai ni. Demo ni duk makruf kata dia ni munafik, dia ni orang panggil orang pura-pura dengan Islam, pelong dengan Islam, tapi hakikat hati penuh dengan kafir. Tapi kita dengar dia kata la ilaha illallah, faham ya? Tak leh kita nak bunuh. Hukum zahir, hukum fiqh, hukum sahih, hukum syariah sahih, tak leh nak bunuh dia. Sebab dia duk kata la ilaha illallah. Walaupun hati dia penuh dengan kekufuran, tak leh nak bunuh. Tak dak? Ha, tengok tu. Wan nau'us salisu, dan nau' yang ketiga daripada isim-isim gapo? Isim ataupun lafaz am. Tengah daripada lafaz am lagi. Gapo dia tengok? Al asmaul mubhamatu. Ialah kena kepada segala isim-isim al-mubhamatu yang dikesamaran akan dia, dikeliru akan dia, isim-isim hok bawa pada kesamaran. Ku makna molek puak pandai wi. Wa agapo nau' yang ketiga, al-asmaul mubhamatu. Segala isim-isim yang diwahekan, diperasai-perasaikan, dikesamaran akan dia. Mana tengok? Kaman, seperti lafaz man. Ha, man, mereka. Ha, sebut mereka, masuk dua, masuk tiga. Ni tengok. Man terbenarnya seorang. Man terbenar Zaid. Man terbenar Umar. Man terbenar Bakar. Man terbenar Abdullah, terbenar. Man mereka. Siapa ya mereka? Ha, Abdullah, ha, boleh jadi. Bakar boleh jadi. Qasim boleh jadi. Ha, lepas tu Yusuf, Yusuf boleh jadi. Ha, Sayuti, Sayuti boleh jadi. Man ni orang panggil lafaz am ataupun panggil lafaz isim yang dikesamaran, termasuk di bawah dia tu, kurang-kurangnya kalau kita kata am, melekat pi dua sekurang-kurang. Lepas tu kena nak, orang panggil man ni terbenar orang 100, terbenar man tu Zaid. Ha, melainkan kita khusus dengan ada dalil qarinah, tak apalah. Sebut kata man, termasuk Zaid, termasuk Umar, termasuk Qasim, termasuk Yusuf, termasuk Zakaria, termasuk Sanusi, termasuk Sayuti. Masuklah kalau man. Sebab man tu orang panggil lafaz dan isim yang dikesamaran akan dia, akan isim. Ha, deh. Lagi pula kata man ni, fi man ya'qilu hala kauniha, hal keadaan man ni. Setengah daripada isim mubham ni, hala kauniha, hal keadaannyo, mutalabbisan, disepakai ia, bersepakai ia man hok dikatakan lafaz isim mubham ni, fi man ya'qilu. Ha, dipakai akan dia pada mereka ataupun pada mereka yang berakal. Kema hala kauniha musta'malatan. Diguna akan lafaz man ni fi man ya'qilu, pada mereka yang berakal. Tak masuk kambing, tak masuk itik, tak masuk aye, tak masuk lembu. Sebab lembu, itik, aye, ia tak berakal. Kama dia sebut kata man tika ni, sungguh kata kesamaran, tapi khasnya ketentuan dengan manusia-manusia saja. Tu murad fi man ya'qilu. Tengok. Nahwu man dakhala dari. Ha, tengok. Man dakhala dari. Siapa-siapa ataupun barang siapa ataupun siapa saja. Biasa tiga. Man sa ni kita pakai kata man syartiyah lah. Man, barang siapa. Sa makna. Terjemoh sa Jawi. Man ataupun siapa-siapa. Boleh juga. Ataupun man, siapa tu? Dakhala, yang masuklah ia, ia man. Dari, ke dalam rumohku. Sapa-sapa hok masuk dalam rumohku ni. Fahuwa, maka ia, ia man ini. Aminun, teraman ia. Sapa ia tak kira lah. Kalu Tajri gi masuk rumohku, Tajri selamat. Kalu Abdul Rahim masuk rumohku pun selamat. Kalu Harith masuk rumohku selamat. Tapi kurang-kurang lafaz ni orang panggil lafaz yang kesamare. Tapi lafaz kesamare dipakai pada orang yang berakal. Pada mereka yang berakal, tak masuk lembu, itik, aye. Masuk manusia. Kalu Bakar masuk rumohku, selamatlah Bakar. Kalu Khalid masuk rumohku, selamatlah Khalid tu. Kalu Syarif masuk rumohku, maka man tu terumum. Kalu dua, tiga, sapa 10, sapa 100 pun masuk di dalam kata man. Asal orang masuk dalam rumohku, maka selamat. Supo ning lah ketika Fathu Makkah, ketika buka Nabi akan kota Mekah pada tahun yang ke-9, Nabi masuk kali sahabat 10,000 minal muhajir wal ansar dan pula al-Arab haulal Madinah. Orang-orang Arab yang ada di Madinah masuk nah pada Mekah, masuk pada Mekah. Lepas tu, nah, Khalid masuk lek bucu lek ning, mari daripada Hujun, masuk dalam Mekah. Hok ni masuk belah lek ning. Pah Nabi kata nah, "Man dakhala baita Abi Sufyan fahuwa amin. Man dakhala fi buyutihim fahuwa amin. Man dakhala Masjidal Haram fahuwa amin. Nabi kato, ketiko buko Mekoh Nabi kato, man dakhala, sapo-sapo masuk, fi baiti Abi Sufyan, di dale rumoh Abi Sufyan, fahuwa amin. Ore ni kalu masuk dale rumoh Abi Sufyan, tak dok nok belawe nge aku, tak dok nok betepur nge aku, ore tu selamat. Pah tu ore kafir lagi, Nabi kato, man dakhalal Masjidal Haram, sapo-sapo masuk dale Sejik Hare, fahuwa amin. Jange duk belawe nge aku. Pah tu Nabi kato ado lagi, man dakhala fi buyutihim fahuwa amin. Sapo-sapo masuk dale rumoh mereko, ore tu selamat. Pah man tak kiro, piyo-piyo kiro. Kalu Abu Sufyan sendiri masuk dale Sejik Hare, mako selamat. Kalu Abu Jahal sendiri pun selamat. Kalu yang lain pado tu pun, ore Arab-Arab lain pun akan masuk dale rumoh, masuk dale Sejik Hare, mako selamat. Man tu dio panggil man isim yang mubham, termasuk di dale lafaz am. Deh. Ha, au wa ma, dan ma barang. Fi ma la ya'qilu. Ha, keadae ma. Hala kauniha musta'malatan diguno fi ma la ya'qilu. Pado barang yang tak berakal. Supo tu ana. Kito kato doh, tak dok berakal, masuklah. Hok tak berakal tu daripado lembu, daripado kambing, tu masuk dale ma. Itu ghalib pakai ma hatta li ghairil aqil. Adopun man lil aqil. Adopun ma li ghairil aqil. Bendo tak berakal. Tengok misal kena. Nahwu ja'ani, telah datang akan daku. Ha, ma ja'ani. Ha, ma ja'ani, barang mano datang akan daku. Bare mano datang aku, daripado tepung, daripado salapau ko, daripado apo sajo mari. Ni ore panggil bendo tak berakal. Salapau berakal ke? Salapau berakal dok? Ado akal salapau buleh kecek? Bang, buleh kecek? Bang, buleh kecek, bang? Salapau. Ado akal dok? Ha. Misalnyo apo perkaro bare mano datang akan daku, daripado salapau, daripado roti, daripado gapo lagi, yang makmung, yang gapo ikutlah. Datang akan daku. Qabiltuhu. Nescayo aku terimo akan dio, ikutlah bare gapo mari ko aku, ku terimo belako. Asal ke mari bare tu. Salapau tak salapau, roti tindih tak roti tindih, nasi dage ko, ataupun sate tak sate, rojok tak rojok, ku terimo belako. Berakal dok rojok? Amang, berakal dok? Kalu timoh demo buleh kecek. Tak buleh kecek doh ke. Ha, tengok nah. Kito ambik khulasoh sikit. Ha, tu dio. Roti buleh kecek. Roti mo piyo tiado mulut pa, pa, pa. Mamak betul? Hei, mak. Mak betul. Mak hero ni, mak. Mak Rullah Timta ni. Mak, mak lalu ko betul budak Krik dak? Hei, mak. Mak lalu budak awak itu dak? Ha, mak. Ha. Mak tak keno tu, dak keno doh. Ha. Deh. Ha, lafaz am, ha, tengok. Duk bahas lafaz am. Mak ado budak ni, mak? Dek Yumi, eh? Ado ya? Ado? Kak? Ya arba'atu alfazin. Fa awwal nah. Lafaz pertamo kito wak doh gitu ialah lafaz nah. Nah, isim wahid, yakni al-ismul wahid ataupun isim mufrad. Al-mu'arrafu bil alifi wal lam. Ha, dah. Lam tu ghaira al lil ahdi. Wala lil haqiqah, buke hatta bagi hakikat. Ha, dah. Mislu qaulihi ta'ala. Mak Mi bahu nero, Mak Mi bahu. Sakit pala dah, Mi. Sakit pala mari nok tengok tuku so deh. เก็บปาโล bek no ming demo ming. เก็บปาโล ความรัก nah. Kalu ming demo doh ความรัก dunio sete ni haco ming yo. Sanusi. Di mano Sanusi? Ado dak? Puok ni kelik pondok doh. Ano di? Masya Allah, Zaidi. Belahnyo. Anok ayoh sore ni. Jangok di demo tido di deh. Tadi jadi apo tadi? Senak putih ko apo? Senak putih nah. Kan dio nah. Kan nah? Deme. Sakik urak. Dio dok main pong urak. Piyo dok luar tek pore di, piyo demo tadi? Ha? Yo, Nausi. Anah di ko mano? Meh. Butir mano dak? Butir di mano dak? Cubo tengok mano dak? Pang deme ko pang? Piyo ni? Ha, duo. Ha, dah ismul jam'i. Nah. Ai ismun dalun alal jam'i. Ha, jadi ising, ha, tunjuk, ha, di atah ma. Tano molek weh. Ha, lagi pulo al-mu'arrafu, nah, bil lam. Ha, nah, bil lam. Tak apolah bil lam. Kat situ dulu. Allati laisat lil ahdi. Nahwu qaulihi ta'ala. Iyo, tak ado tulih tek tu. Kok budok-budok ni ado tulih. Sayuti tulih, Sayuti. Eh? Ha, uqtulul musyrikin. Ha, deh. Mako sini al-musyrikin ni ore panggil lafzun, fa lafzuhu lafzun am. Ala isnai au Nah, au asyarah min kafirin. Wa hakaza. Ha, dah. Ha, lafaz ni tunjuk atah umum. Ha, mako terharuf, ha, denge lafaz, nah, Al-musyrikin. Ha, deh. Ha, kemudian yang tiga dikatakan lafaz dan yang tiga. Ha, yang tiga. Dikatakan tulih belako dok mang ni mang. Di. Pok luar tulih dok pok luar? Sanusi. Ha, keno tulih dok? Takdok tulih nok nepuk ke? Ising-ising yang tunjuki nah. Anah demi ngoh Anah. Sal silang dok nah, sal silang. Ado dok silang teruk nah? Man nafi. Sal silang di gano nah? Gano? Demi tak tengok lagi. Ja'ani qabiltuhu. Ha, tok kaleh dah, tok kaleh. Ha, ni kito nok masuk bicaro daripado masalahnyo ising-ising gapo? Am, tok kaleh. Ha, setengoh daripado lafaz am ni gapo dio? Al-lafzul am wa hiya arba'atu alfazin. Ialah ado pak lafaz. Ha, setengoh daripado lafaz am ialah pak lafaz. Fal awwalu, mako yang pertamo, al-ismul wahid ataupun ismul mufrad. Ising yang tunjuk tah so. Samo ado ising tunjuk tah so, al-mu'arrafu bil alifi wal lam. Ising yang tunjuk tah tunggal, lagi pulok ketunggale saat itu, yang tidok bukan ore panggil dimakrifahkan dio dengan alif lam. Ha, ising tunjuk tah so asalnyo, tah tunggal. Samo ado ising tunjuk tah tunggal, asalnyo insan tunjuk insan so, tak tunjuk tah lembu, tak tunjuk tah kuba, tah jenih insan ye. Ha, tu tunjuk tah so, so insan, jenih insan. Lembu kambing tak masuk, bukit tak masuk, pangkayu tak masuk. Jenih insan ye. Ha, lagi pulok dimakrifahkan dio dengan alif dan lam. Tapi makrifah alif dan lam, lam yang bukan ke ghaira alil ahdi wala lil haqiqah. Bukan daripado al, alif lam, ahdi. Ahdi zikri, ahdi zikri, ahdi zikri ataupun ahdi zihni tak termasuk. Bukan alif lam tu. Ha, wal gapo, wala lil haqiqah, bukan alif lam haqiqah. Nok kepado alif lam makrifah semato-mato. Tak dok kato al, gi hata bagi hakikat. Al tiko ni hata bagi apo? Hata bagi kamal, ataupun al tiko ni hata bagi lil ahdi zikri. Ha, supo al ulama warasatul anbiya, alif lam tu makrifah lafaz al ulama, tapi alif lam tiko tu ulama namo alif lam lil kamal. Bukan nok pado kamal, bukan nok pado hakikat, bukan nok kepado gapo dio, pado lil ahdi. Nok semato-mato alif lam yang makrifah sajo. Tak dok nok pado hakikat, tak dok nok kepado gapo dio, ore panggil ahdi, tak dok nok pado al-kamal, dok, dok. Ha, nok kepado semato makrifah yo. Ha, deh. Misal guano, mislu qaulihi ta'ala lah guano. Innal insana lafi khusr. Ha, ni. Sesungguh manusio itu, deh, sesungguh di dalam kerugian ia. Insan, kito nok lafaz am. Lagi pulok tunjuk di atas duo ore daripado manusio, jenih manusio, ataupun lebih daripado duo ore. Wa yadullu ala Zaidin wa Amrin wa Bakrin wa Zakaria wa ghairi. Semuo tunjuk. Sebut kato insan, masuk Bakar, masuk Umar, masuk doh. Kure-kure, duo. Sebab lafaz insan dikatakan lafaz am. Ha, deh. Maka insan, jenis insan Zaid, jenis insan Khalid, jenis insan Bakar, jenis insan Abdullah, jenis insan gapo dio? Yusuf, jenis insan lagi Khardawi, jenis insan lagi Syarqawi. Masalahnyo, ha, melekat pi di atas banyok dengan tidok tersipai. Sebab al-insan, isim mufrad, isim wahid yang bersepakai dengan alif lam makrifah, maka ketiko ni yo tunjuk di atas am deh. Ha, deh. Wa lafzuhu yusaddaqu, dibenar akan dio, ala afradil insan al-kasirah. Maka lafaz yo tu ore panggil dibenarkan ataupun diakui akan dio, dimelekapi akan dio di atas segalo afrad-afrad insan tu yang banyok. Mano afrad insan? Kalu sejuto afrad insan, termasuklah di bawah lafaz insan. Tapi kure, duo baru panggil insan. Ha, kalu kito nok pado lafaz am, kure-kure duo. Pah tu kalu sejuto, 2 juto, 3 juto, termasuk di bawoh jenih insan belako. Ha, lafaz am. Ha, setengoh lafaz am iyolah lafaz mufrad, lafaz wahid. Yang keduo, ha, ismul jam'i, isim jamak, ismun dallun alal jam'i, isim yang tunjuk tah banyok, yakni isim tunjuk kito ramai dan banyok. Mano? Al mu'arrafu bil lam, tapi lam allati laysat lil ahdi. Mano tengok? Nahwu qaulihi ta'ala, uqtulul musyrikin. Hendak membunuhlah oleh kamu akan orang-orang kafir musyrikin. Maka lafaz al-musyrikun lafzun am, yusaddaqu ala isnain min kafir, au salasatin min kafir, au asyaratin min kafir, wa hakaza. Sebut tak al-musyrikin, membunuh semua. Ha, membunuh semua. Sebab lafaz ni orang panggil lafaz am. Lepas tu boleh kita istisna ni. Membunuhlah, membunuh oleh kamu akan orang musyrikin. Bunuh semua. Ha, sebab ia umum, bunuh semua. 10 orang, dua orang, tiga orang, empat orang, lima orang, 10, 20, bunuh habis. Ha, bunuh habis. Melainkan wak ri istisna. Illalladzi. Ha, dah. Melainkan orang. Ha, misalnya kita kata, yashhadu alla ilaha illallah. Masalah tu. Maka sah pada lafaz umum ni, boleh kita mendatangkan dengan istisna. Kemudian al-musyrikin lafaz am, terbenar dua orang kafir, terbenar tiga orang, terbenar empat, terbenar 10, membunuh habislah. Ha, deh, bunuh oleh kamu akan orang kafir musyrikin, dua orang ataupun lebih daripada dua orang, 10 orang ataupun 30, bunuhlah habis. Nah, maka sini dia panggil lafaz am. Kama ni boleh kita tahu kata dia am, sah kita nak istisna daripada lafaz al-musyrikin tu. Boleh tak? Illalladzina syahidu. Melainkan orang-orang yang telah mengucap kalimah syahadah, la ilaha illallah, pun tak boleh nak bunuh ya. Ha, dah. Lafaz yang tiga, al-asmaul mubhamah, termasuk lafaz am. Isim yang kesamare. Dapat tu sah tapi kesamare termasuk buah isim. Mana keliru eh, mana dengar? Wa misaluha, misal bagi isim-isim tunjuk kata dah di atas kesamare dan termasuk di dalam bawah lafaz am ni. Yang pertama, man, fi man ya'qilu. Man diguna pada orang dan mereka yang berakal. Mana? Nahwu man dakhala dari. Mereka mana? Siapa yang masuk di dalam rumahku, fahuwa amin, maka teraman. Man tika ni Abdullah ko, man tika ni Zaid ko, man tika ni Umar ko, man tika ni Usman ko, man tika ni Sayuti ko, man tika ni Sanusi ko, termasuklah man ko. Maka lafaz ni dia panggil lafaz am. Lagi kerana apa? Kerana terbenar keliru di dalam dia. Kesamaran boleh kata Umar, boleh kata Bakar, boleh kata Dollah, boleh kata Zakaria, boleh kata Yusuf, boleh kata Syargawi, boleh kata belaka. Ha, lafaz am. Maka dia panggil lafaz am, lagi pula dia ni termasuk lafaz am. Ataupun kita kata ma, ma. Ma fi ma la ya'qilu. Barang tak berakal. Nah, ma ja'ani, barang mano datang akan daku daripada keri. Sama ada barang makan, sama ada pakaian, sama ada baju, ha, sama ada ubat gatal. Aku terima belaka. Barang. Nah. Ma ja'ani qabiltuhu, barang mano datang akan daku aku terima. Nah. Ha, sekat tu dulu kama dia kata wallahu alam. Alang boyak kilang nang nang. Lang lang, nang ya bak dah. Isim jenis. Isim jenis seperti rajulun, imra'atun, syajaratun, baqaratun, syatun. Itu semua panggil isim jenis. Maka sebut kata isim jenis yang masuk kepada isim nakirah. Nah, isim nakirah masuk di dalam isim jenis. Sebab isim nakirah ni iaitu isim yang umum, yang rata, tunjuk tidak tak umum rata, tak tentu soso mano, tak jelas soso mano. Tak tahu ya atau kena tak ya, tapi kena semua. Seperti kita kata lafaz rajulun. Rajulun ni seorang, rajulun ni laki-laki. Maka sebut kata rajulun laki-laki ni masuk habis semua orang jate. Kena kepada Zaid, Umar, Bakar, Muhammad, semua. Dah, dah sikit dah. Jangan duk main kok ramai weh. Dalam rajulun tu. Ha, ni panggil isim nakirah. Lagi pula isim nakirah jamid. Maksud dengan isim nakirah jamid ni, iaitu isim nakirah hak isim lafaz-lafaz hak tiada isytiqaq, tak ada pecah, tak ada ambil daripada lafaz mana-mana. Bahkan orang Arab ya hatta ya kecek dengan lagu tu dah. Ha, seperti rajulun. Rajulun ni orang Arab kecek pun dengan rajulun dah. Dia tak ada ambil daripada rajala yarjulu ni, tak ada dah, tak ada pecah lagi jadi lagu tu dah. Bahkan rajulun semata-mata rajulun selalu dah. Ha, bersalah dengan lafaz darbun ni, hak ni ni ya isytiqaq lafaz ni. Ya daripada daraba yadribu darban. Okey. Nah. Ha, buka kitab lu dah, kita gi masa sepuk dah ni dah. Ha, buka kitab dah. Bismillahirrahmanirrahim. Fahiya, maka ia, ia an-nakiratu al-jamidah. Nakirah yang jamid, yang beku. Ha, yang tidak isytiqaq daripada mana ni? Kal a'lami, kainatun, adalah ia kal a'lam, seperti isim-isim alam. Supo pado pihok mano? Fi hazal hukmi. Pado ini hukum. Apo ini hukum? Jadi isim nakirah yang jamidah gi serupo dengan isim alam pado ini hukum. Apo ini hukum? Yakni tak buleh nok jadi na'at bagi lafaz yang lain. Adopun dio tu nok jadi mausuf tu buleh. Lafaz isim alam buleh jadi mausuf. Lagi pulok lafaz isim nakirah buleh jadi mausuf. Tapi nok jadi na'at tak leh. Sebab apo buleh tak leh jadi na'at? Sebab dio buke mushtaq. Dio tu jamid. Kerano kaedah kito, tiap-tiap lafaz yang kito nok wak na'at, pasti keno mushtaq. Tiap-tiap lafaz kito nok wak sifat, pasti mushtaq. Mako isim alam dengan isim nakirah, yo jamidah, dio beku. Mako apobilo dio beku, buleh kito nok wak mausuf dengan dio. Tapi nok wak na'at satu na'at, nok wak na'at kepado dio tak leh. Makno kito nok ambik lah satu lafaz lain, nok gi jadi na'at padonyo tak leh. Ha, deh. Makno kato dio tu nok jadi mausuf buleh, tapi kito nok wak na'at, yo nok gi jadi na'at bagi lafaz yang lain. Buleh dak? Sebab tu, ja'a Zaidun al-aqilu buleh, tapi kito nok kato ja'a. Ha, kito nok kato ja'a az-zarifu Zaidun. Buleh dak? Tak leh. Ha, nok wak dio tu jadi na'at bagi satu lafaz lain tak leh, tengok. Yo kato kal a'lam fi hazal hukmi wal alamu, dan bermulo isim alam itu, yun'atu, dibuat na'at akan dio, makno dio jadi mausuf. Bima zukira, dengan barang yang disebut akan dio. Ha, ba'dahu ay ba'dal alami. Makno kato dio tu jadi mausuf, dio tu buleh kito buat mausuf, dina'atkan dengan barang yang disebut. Makno kato dio tu jadi mausuf, makno lafaz lain tu jadi apo? Jadi na'at dio. Nah, bima zukira, dengan barang tersebut, ba'dahu ay ba'dal alami. Ha, tengok. Gapo dio ma zukira? Buleh kito nok wak na'at, makno dio tu jadi gapo? Ha, dio tu jadi mausuf, kemudian lafaz-lafaz yang terikut lagi jadi na'at bagi dio. Gapo ma zukir? Minal ma'arifi, daripado isim-isim makrifah. Isim makrifah yang lain nok jadi na'at bagi dio buleh. Dio tu jadi mausuf. Tengok. Tengok molek weh. Fayun'atu. Ni sebagai tafri' pado wal alamu. Fayun'atu, mako dibuat na'at akan dio, akan al-alamu. Isim alam kito jadi dio tu mausuf. Makno kato dina'at, makno kito buat dio jadi mausuf. Dina'at bismil isyarati, dengan isim isyarat. Makno isim isyarat jadi na'at, dio jadi mausuf. Buleh weh. Wal mausuli, ataupun isim mausul. Jadi lafaz isim alam jadi mausuf. Kemudian isim mausul tu gi jadi na'at padonyo, na'at dengan dio buleh. Wal mu'arrafi bil alifi wal lami, ataupun isim yang ado alif lam jadi na'at padonyo. Tak ado masalah jugo. Wal mudhafi, ataupun isim yang disandar ila wahidin minha, kepado salah satu daripadonyo, ay minal khamsah. Tengok misal gano. Wasmul isyarati, dan isim isyarat, la yun'atu, tak buleh dibuat na'at. Ha, tak leh kito nok buat na'at, nok jadi mausuf, tak leh. Ha, makno tu nok dibuat na'atkan dio, dio tu nok dibuat na'at, tak leh. Ha, tidak dibuat na'at illa bima fihi, melainkan dengan barang, ha, dengan isim, fihi, padonyo, pado ma, al-alifu wal lam, ado alif lam. Makno tu isim isyarat kito nok buat na'at dio tak leh. Yo nok jadi mausuf, kemudian ado na'at bagi dio, tak leh. Ha, tak leh. Tak leh nok wak na'at. Dio nok jadi mausuf, pah tu kito nok berna'at, nok wak na'at, wak sifat daripadonyo. Tak leh. Melainkan bulehnyo isim hok selepah pado yo nok jadi na'at tu ado alif dan lam. Tengok. Li'annal jinsa, kerano bahaso jenih. Ha, al-mu'arrafa, yang dimakrifah, bil alifi wal lam, kerano isim jenih ataupun jenih yang dimakrifah dengan alif dan lam, ya, yuzilul ibhama, menghilang iyo, iyo al-jinsa, al-jinsu al-mu'arrafu bil alifi wal lam. Nah, terhilang iyo. Yuzilu, hilang iyo, menghilang iyo, iyo isim jenih yang dimakrifah dengan alif dan lam ni, al-ibhama al-hasila, ha, menghilang iyo. Ha, iyo jenih yang dimakrifahkan dengan alif dan lam ni menghilang al-ibham, akan kesamare. Mare, akan kesamare dan keliru. Kesamare dan keliru mano? Al-hasila, yang hasil iyo. Hasil mano? Fismil isyarati, pado isim isyarat. Jadi isim isyarat apo ni? Haza, kito tahu haza. Ini. Nah, ini kito tak tahu haza. Haza ini, ini apo? Ini syai' ko, ini seore ko, umum. Kemudian haza apabilo dio tu umum, mako kato dio tu umum, buleh kito nok berdate sifat. Dio tu jadi mausuf, tapi syarat isim kito nok wak sifat, keno ado alif lam selepah padonyo. Kerano jenih daripado apo? Jenih jadi makrifah dengan alif lam, yo dapat menghilangkan akan iham ataupun ibham, kesamaran yang ado di dalam isim isyarat. Yuzilu al-ibhama. Dio menghilangkan kesamaran yang ado dalam isim isyarat, yang hasil pado isim isyarat tu dapat menghilangkan. Kenapo? Li'anna sami'a, kerano bahaso sami', ore denga. Ore denga saat itu la yafhamu minhu, tiado pehelah daripadonyo deh. Ha, daripado apo? Daripado isim isyarat. Baco gini apo? Li'anna sami'a, kerano bahaso pendenga, ore denga ni, la yafhamu, tiado pehe io, io as-sami', minhu, daripadonyo, daripado isim isyarat, jinsal musyari ilaihi, akan jenih yang diisyarat dah kepadonyo, tak pehe. Tengok. Kato tak pehe tu, iza kana, apabilo adolah io, bihadratil mutakallimi. Ha, apabilo ado dengan kehadir mutakallim tu, ajnasun mutaaddidatun, oleh jenih-jenih yang berbilang-bilang. Fa iza ji'a bil jinsi al makruni bi al zalal ibham. Ha, tengok. Taqulu fi na'til alami bismil isyarah. Kato nah, ja'a Zaidun haza. Ha, tengok. Jadi masalah kito dok buat ni masalah apo, tengok. Nah, masalah isim alam ataupun isim jenih. Tengok molek. Isim alam. Ha, tengok. Ha, puok luar derah-derah sikit weh. Ha, dan masalah alam, hukum dionyo bahaso alam. Ha, deh. Bahaso alam. Ha, nah, alam saat itu yun'atu, dibuat na'at akan dio. Ha, dibuat na'at. Makno io jadi mausuf. Bima zukira, dengan bare yang ditersebut akan dio. Bare yang tersebutkan akan dio ba'dal alam. Dah, selepah pado isim alam. Ha, gapo dio? Daripadonyo ma tu gapo dio? Minal ma'arif, daripado isim-isim makrifah. Ma ni minal ma'arifi, daripado isim-isim makrifah. Kemudian alam ni, nah, ha, buleh. Alam ni kito kato buleh nok gapo? Ha, nah. Fayun'atu, nah, buleh kito na'at. Ha, yakni io jadi gapo? Ha, yakni isim alam jadi mausuf. Ha, bagi isim-isim, nah, isim-isim makrifah yang lain. Lagu mano kito tahu nah, na'at dengan isim isyarat. Dina'atkan akan dio dengan isim isyarat. Ja'a Zaidun haza. Ha ni, tengok dah. Ha, dah ja'a Zaidun, ja'a Zaidun haza. Ni sifat. Ha, dah. Ini isim alam. Isim alam dibuat ataupun isim alam. Derah weh. Cepat-cepat sikit. Tulislah apo lagi? Dibaco semuo namo-namo tok besar-besar tu. Ha, kito tanyo pulok pah ni. Isim alam dah. Ha, jadi na'at pado isim alam. Mako harus. Ataupun kito kato bismi al-mausul. Ha, dina'at akan dio, bahaso dio tu jadi mausuf, na'at dengan isim mausul. Lagu mano tengok? Qaulika jaa Zaidun. Jaa Zaidun alladhi qama abuhu. Ha, deh. Ha, ni na'at ngan isim lah. Satu lagi kito kato na'at dio tu nah. Bil, apo na'at dio saat itu, kito kato bil mu'arrafi, dengan isim yang ado alif lam. Yang makrifah dengan al-alifi wal lami. Isim dio makrifah ngan alif lam. Lagu mano nahwu jaa Zaidun al-aqilu. Ha, deh. Ha, tok kale kito tengok sikit. Nah, tok kale kito gi sikit ke mano tengok deh. Ha, masalahnyo deh, tengok sini. Kemudie al-alamu supo hukumnyo, supo nakirah al-jamidah, supo dengan hukum isim ale, isim ale supo dengan nakirah maksudah, nakirah jamidah. Pado pihok dio sakni tu buleh kito wak mausuf, tapi nok jadi na'at bagi yang lain tok leh. Isim nakirah maksudah, nakirah jamidah, yo buleh jadi wak mausuf, tapi yo nok gi jadi na'at bagi lafaz lain tok leh. Supo kito kato, jaa rajulun. Datang oleh seorang laki-laki. Ni ore panggil isim nakirah. Lepah tu yo buleh jadi mausuf kato jaa rajulun. Rajulun mano? Ha, rajulun sakni zarifun, yang cerdik iyo. Ha, buleh. Nok date sifat, tapi yo nok gi jadi na'at bagi lain tok leh, nok kato jaa. Gapo dio? Jaa. Nah, kito kato jaa Zaidun. Datang oleh Zaid rajulun. Buleh dok nok wak sifat pado rajul? Tok leh. Rajul nok sifat pado Zaidun tok leh sebab yo jamid. Mako apobilo yo jamid, tok soh kito nok buat dio tu jadi sifat, tapi nok jadi mausuf buleh. Kemudie isim alam yun'atu bima zukira, dibuat na'at. Bahaso isim alam ketiko ni jadi mausuf. Dibuat na'at dengan barang tersebut, yakni kito na'at daripado isim makrifah. Isim makrifah yang lain lagi, hok lain-lain lagi, buleh nok jadi na'at pado isim alam. Makno isim alam jadi mausuf, isim makrifah yang lain jadi na'at. Ha, dah. Yakni isim alam jadi mausuf bagi isim makrifah yang lain. Mano tengok. Fayun'atu, mako dibuat na'at akan dio, akan isim alam, bismil isyarati, dengan isim isyarat. Makno isim isyarat mengambik di segi hukum, dio jadi sifat, kemudie isim alam dio jadi mausuf. Ataupun isim alam jadi man'ut dan isim isyarat jadi na'at. Tengok lagu mano? Nahwu qaulika, seumpamo kato nah, jaa Zaidun, telah datang oleh Zaid. Ha, Zaid ni isim ale ni. Zaid ini isim ale, dibuat na'at akan dio ataupun ina isim ale ketiko ni jadi mausuf bagi haza. Jaa Zaidun, telah datang oleh Zaid. Zaid tu jadi ko mausuf ataupun dina'at akan dio dengan haza. Zaid mano? Haza, yang ini. Ha, yang ini. Haza isim makrifah jugo, dikato isim isyarat. Gi jadi na'at pado kato Zaidun. Tapi kito buleh takwil. Haza salah satu al-hadir. Ha, Zaid mano? Zaid yang hadir. Jadi haza yang ini makno al-hadir. Kito takwil. Sebab buleh takwil kan? Takwil haza dengan kato al-hadiru. Zaid yang date. Telah datelah oleh Zaid, Zaid yang ini. Zaid yang ini, ha, al-hadir. Yang hadir iyo. Ha, tu makno kato tiko ni, haza isim makrifah jadi na'at pado Zaidun, Zaidun tiko ni jadi man'ut ataupun mausuf, mako haza jadi sifat. Soh dok? Soh. Buleh. Yang keduo, isim makrifah, perhati molek. Perhati masalah takdok mudoh ni. Ha, dah isim makrifah, alam. Kemudie alam buleh wak mausuf tapi nok wak na'at tok leh yo. Nok jadi na'at bagi haza, nok na'at bagi allazi tok leh. Tapi allazi haza buleh nok wak sifat pado dio, buleh nok wak na'at pado dio. Tengok. Katonyo jaa Zaidun, isim alam. Isim alam tiko ni mausuf. Ha, mausuf bagi allazi. Telah datang oleh Zaid, Zaid mano? Allazi qama abuhu. Ha, ni allazi ni sifat. Zaidun dina'at. Zaidun dio panggil mausuf ataupun man'ut. Telah datang oleh Zaid allazi qama abuhu, yang telah datang oleh bapaknyo. Ha, ni ore panggil isim mausuf, buat sifat pado isim alam, isim alam jadi mausuf. Yang tigo isim yang ado alif lam. Kito wak makrifah, wak sifat pado isim alam mano? Jaa Zaidun al-aqilu. Ha, ni ore panggil sifat isim ado makrifah pado isim alam. Soh dok? Soh, jawab kato kada tu dulu, kemudie kato wallahu a'lam, berhenti kat tu dulu dah. Ha, mulo lah, maso lebih dah. Ha, wak tagi pulok. Ha, tulih ni dah, tulih ni dah. Ha, tulih sudoh doh. Maso panje ke doh. Tulih sudoh nah, tulih sudoh nok tubik 5 minit nge duk tubik lagi. ห้ามออกนะ 5 minit. Waktu tulih wi sudoh. Piyo tubik buk kaki. Wi sudoh 5 minit. Elok, tulih sudoh. Ngaji nu ngaji tulih. Ado.